Цхьа жимма провокационный тема ю хӀара, Ӏарбошка нохчийн йоӀ маре ярах лаьцна. Со Иорданехь Ӏаш ву, Ӏарбо мотт хьоьхуш ву. Суна Ӏарбой дика а бойзу, Ӏарбой шорта дика нах бу, цхьа Ӏарбошах лаьцна дац хӀара къамел, вайх лаьцна ду хӀара къамел. ХӀинца хьанал ду, цхьа хӀума дац, муьлхха а бусулба саге, муьлхха а бусулба зуда маре яха йиш йолуш ю. Делахь, иштта хьажийша цу вопросе. Хьуна, хӀинца, сан ваша, йиш ю-кх хьан. Хьан йиша муьлхха а бусулба саге маре яхча хӀума ца хета хьуна. Делахь хьан йишин доьзал уьш нохчий ца хиларх хӀума ца хета хьуна. Хьайн йолу ойла а йолуш, хьайн болу кхетам а болуш, хьайн болу мотт а болуш, хьайн болу лазам а болуш, уьш ца хиларх хӀума ца хета хьуна. Уьш цхьа кхечу къомах, цхьа кхечу кхин бос болуш, кхин куц долуш, уьш кхин хиларх хӀума ца хета хьуна. Ткъа хьуна хьайн да, хьайн доьзалийн доьзал хьайн къомах дӀахадарх хӀума ца хета. Я хьуна а, сан йиша, хьайн доьзал, хьайн вешан долу къам, хьайн ден, хьайн вара дай хилла долу къомах ца хиларх хӀума ца хета хьуна. Уьш цхьа кхечу къомах дӀа а кхетта, уьш цхьа кхечу Ӏаламера хир ма бу уьш. Уьш Ӏарбой хир бу, уьш туркаш хир бу, уьш нохчий хир бац, Нохчийчохь сийна цӀе леттача а церан бала хир бац, хӀунда аьлча уьш нохчий бац. Нохчий лозуш долу дог церан лозур дац. Цара туркошна сагатдор ду, цара Ӏарбошна сагатдор ду. Вайн бусулба ду, вай массо а бусулба нахана сагатдан дезаш ду. Делахь, цхьа вай нохчашна юкъе цхьа ша кепара юкъаметтиг ца хета шуна? Суна-м хета.